memuaskan hasil sini, Bu. Ini tekstur nasinya masih ada. Kurang lembut. Ini nanti sampai proses menggoreng. Iya. Iya. Tadi nunggu nih garing sih itu. Bali masak. Nanti dikirim di grup. Enggak, yang paling bagus aku jago. Roda, Bu. Betul. Takarannya. Ya, ini sudah jadi cantik-cantik ya, seperti yang buat. Dengan perasaan. Perasaan. Ah, sip. Ya. Ya biasanya nganggo botol.